Wakinogor Burjungnogorni MDC Boram Ganang Runiel Debbarma uramno amcheni lukurokno je mansak baithangni rang bai chubamani koktoma kase phaimama hai hasalabo haino hai Wakinogor Burjungnogor amcheni lefunga ADC village tai Rajghat ADC village ni khorungni takhungno Terodin Khaina Bagwi chugya angi tongma jorao Chubakha MDC Boram Ganang Runiel Debbarma Asalo puila lefunga village amchani takhuk Runiel Debbarma bini bumani Terodin Khaina Bagwi chugya angi bialo tongi tongma koktoma manai takhuk Runiel Debbarma no chubama logi Rajghat ADC village amchani takhuk Subud Debbarma no bo nukhungo Terodin Khaina Bagwi Chubakha MDC Runiel Debbarma yang buskang salobom haikeno amcheni lukurok kamini lukurok birimano kulai tongkhangke je mansak baithangni rangbo chuban hame kogrikha MDC Runiel Debbarma Tini sung odipor jorao lefunga bisini andoro oro Robindro nei kaisa Bagwi Nukhungni borok bo bini buma thimani Terodin Khaina Bagwi kisa bialung phamone amna sung kisa chubai kabulake thasinga tai oro Rajghat BCO oro bo same to same oro ke sombaro Terodin nai oro sini Subud Debbarma nei bin family no bin nong ke bukrei bo boro buta briefing simino moni family no bo sung tino dipor jorao je sung moni bagi financial help buskang Terodin Khaina Bagwi bong ke sombaro Terodin hasing lefunga suwa moni kai khana okay bong panda Khaina Bagwi jasang sak sungmono kisemise je chuba phai bekti rangda na bekti ko torang bai chuba din betoni dang buskang saloko lukuroni bagi do tamrok samulo Khaina ne do wan suto lukun Bagwi da sung khai tang sobsumi khai tang sini TDC hapang khai tang sung khai tang nai lukun Bagwi ne sung chongjago lukuben chongjago lukun Bagwi ne sung samu khai tang nai age rogo umte haike do chuba nai tong age o kre age rogo kri no ni ang Maya ta age rogo bo unu chuba sumaya no ne bakakri rogo no mi norok chongi rohmani MDC no tamo kesana musung ang kesar makai ipani makhani tui yang suba susani MDC no kesar man ane am tamo hamai ra musung umte haike lukuro bai sob somoy no lukuni ganawo obonong dogiro tamno sanmusung monang ketang ayuk logoi tongnani amsuk ani ko asibad do nasir basra wala kathi mani mani kai 17 तारिख को tam ga thi mani हां kojana basa bine चारजना basa 17 tarik thi mana paparam bu mukai thenya bu mu mongosor debro lefunga ni simi Rahul Debbarma ni rohorjak koktoma Express